Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmu sholihat. Wassalatu wassalam ala sayyidi sadat alladzi ahla fi qulubina dzikruh. Wa sallallahu wa sallama alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus kepada sesepuh bini sepuh jajaran ketakmiran Masjid Al-Barokah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah kita masih dimudahkan oleh Allah untuk menggerakkan badan kita, jasad kita menuju salah satu rumahnya Allah, beriktikaf di dalamnya, memuliakan Allah, membaca Al-Quranul Karim dan mengambil ilmu dari majelis ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan kepada kita pintu taufik hidayah. Mudah-mudahan sedaya sing rawuh paringi panjang umur, sehat walafiat, diparingi rezeki ingkang kathah barokah, dan kita terus nyuwun nang Gusti Allah, mudah-mudahan sing rawuh sedaya dimudahkan oleh Allah tahun depan bisa berangkat ke Makkah wal Madinah. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kajian kitab Akhlak lil Banin juz 2, halaman 48, babnya kewajiban seseorang kepada kerabat-kerabatnya. Kajian kita sebelum Ramadan, bahkan ketika bulan Maret itu sudah berhenti karena ini masalah pandemi ini. Semua orang ketakutan, khawatir dan sebagainya, tapi semoga Allah Ta'ala menjadikan kampung kita, khususnya juga Indonesia, insya Allah dijaga dan dijauhkan dari balak musibah. Amin ya rabbal alamin. Apa yang wajib bagi kita untuk kerabat-kerabat kita? Dan kajian kita sebelumnya sudah bahas tentang sanad atau hukum mahram. Walhamdulillah, dari video yang oleh Gus Huda disebarkan di YouTube, bukan karena niatan sombong, pamer, tidak, tapi niatannya intisyarul ilmi, untuk membagi ilmu. Dan sebagaimana saya mendapatkan dari sebagian guru-guru saya, seseorang yang menampilkan di YouTube dan sebagainya di media sosial dengan niatan bukan untuk terkenal atau sensasi, sesungguhnya Allah yang akan mengangkat derajatnya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nah, banyak pertanyaan waktu itu tentang hukum nasab, mahram dan sebagainya. Alhamdulillah semuanya sudah kita jawab, dan mudah-mudahan insya Allah kelolaan panjenengan saged menjaga diri. Kalau memang bukan mahram kita, ya jangan berjabat tangan. Inna aqraban nas ilaika ba'da walidaika wa ikhwatika hum aqaribuka mithlu a'mamik wa ammatik wa akhwalik wa khalatik wa auladihim wa uladi ikhwatika wa akhwatik. Sesungguhnya orang yang paling dekat dengan panjenengan setelah kedua orang tua panjenengan, saudara-saudari panjenengan, mereka orang paling dekat itu adalah kerabat-kerabat panjenengan. Siapa kerabat itu hadirin? Seperti paman-paman panjenengan dari sisi ayah. Jadi dulure bapak, dulur-duluri bapak niku sedaya napa? Paklik, pakde, bahasa Arabnya ami. Kalau dari ibu namanya khol, istilahnya bahasa Arabnya. Tapi orang Jawa nyebutnya sami, ya paklik, bulik. Tapi paklik, bulik, bude, pakde saking ibu, paklik, bulik, pakde, bude saking bapak. Dibedakan hanya itu. Tapi kedua-duanya sama-sama fadilah. Bahkan kalaupun misalkan orang tua itu cerai, mereka tetap
paman kita. Sebagaimana kita tidak bisa memutus hubungan dengan ibu. Oke, misalkan bapak ibu cerai, kita anaknya contoh melok bapak, ya dulur-dulur ibu ya tetap dulur-dulur kita, sama, sepupu, tidak bisa diputus. Paham nggih? Kudu iku anu biyen mantani bapakku tidak bisa. Ya iku ibuku seperti itu. Karena pertalian darah itu lebih kental. Kata nggih? Wa auladihim, begitu pula anak-anaknya, anak-anake Pak Lik Bulik sepupu. Iya. Saya baru ketemu Gus Pak Panca itu sepupu saya. Sepupu ipar. Jadi Pak Panca niki Pak Panca niki kali Gus Huda apa? Pak Lik Nyanyonya. Jadi kula niki kali Gus Huda, Gus niki lek nimbali kula ketemu nih Pak Lik. Jadi kula diceluk Lik. Apa? Om ya. Iya. Ojo. Ami ya, ami bahasa Arab sithik nggih. Nah nggih. Niki ternyata ponakan dalem, ketemunya di situ. Jadi Pak Panca ini saudaranya apa Pak Liknya apa istrinya Gus Huda ini itu sepupu ipar sama saya. Jadi saya punya sepupu dinikah sama satu orang, niki sepupu nih Pak Panca. Wis ngono lah wis pokoknya sampean kok gak nyantol lagi ya. Ininya gitu. Ternyata masih nyambung. Alhamdulillah ala hadza. Alhamdulillah. Nggih. Wa fil hadis, di dalam hadis wa aulad ikhwatik wa akhwatik, begitu pula ponaan anak-anak dari saudara-saudari panjenengan, itu kerabat namanya. Di dalam hadis al khalatu bimanzilatil bule itu kedudukannya sama dengan ibu, hadisnya begitu. Bude niku istilah lek wong Jawa ngarani ibu gede, bule ibu cilik, tapi kan ibu tetep ngoten. Pak Lek bapak cilik, Pak D bapak gede. Ya ketepaan pas Pak D ini lemu pisan. Berarti napa? Bapak lho, bapak gawedhe ngoten hadene. Celokane Pak D. Ini subhanal malikil quddus. Al khalatu bimanzilatil dawuhipun Kanjeng Nabi. Pak Lek, bule itu kedudukannya sama dengan ibu bapak, orang tua. Ammur rajuli sinu abihi, pamannya seseorang itu kedudukannya seperti ayahnya, ya, persis bapak. Ibnu ukhtil qaumi minhum, ponaan itu satu rumpun, kata Rasulullah. Ibnu ukhtil qaum, anaknya saudari perempuan itu ya termasuk daripada kaum tersebut. Artinya satu rumpun, masio anak teko dulur wedok. Paham nggih? Tak paham ya? Contoh, kalau saya punya dulur wedok, ya memang saya punya saudari perempuan. Saudari perempuan saya dinikah orang. Contoh yang nikah orang kasin, kan orang lain, bukan kerabat dalam, ya kan? Nanti sanatnya lari ke bapaknya, kan begitu. Bin bapake kasin, al kasini. Kalau kan al mergo sonoi. Nggih. Pak Dasi apa? Al-Malangi ya, Al-Malangi. Nggih. Ini kan balik nang Al-Kasini ya, Pak. Tapi sekalipun dia itu sanatnya, nasabnya balik nang bapake, tapi anak dulur wedok niku termasuk anak saya. Ibnu ukhtil qaumi minhum. Ngaten. Wa aqaribuka yuhibbunak, sesungguhnya kerabatmu itu mencintaimu. Wa yuhibbuna walidaik, dan mereka semua yang tadi disebut di atas itu juga cinta kepada kedua orang tuamu. Famadza yalzamuka nahwuhum, lalu apa kewajibanmu, kewajiban panjenengan kepada mereka? Nah, ini dibahas. Pertama, yalzamuka an tu'amilahum muamalataka li ikhwatika, wajib bagi panjenengan untuk bergaul dengan mereka dengan pergaulan saudara, sak dulur, sak getih, sak rumpun, sak mbah.
Fatah tarim kibarahum, hendaknya panjenengan hormati yang sepuh, watarham sigharahum, dan sayangi yang kecil. Masya Allah, sulit asli. Bahasa kibar sepuh itu dari sisi dua. Pertama, min jihatin nasab, dari sisi nasab. Wonten kan Pak Lek tapi saumuran ambek awake dhewe. Wonten mboten? Iya Cak Bon ya. Pak Lek tapi saumuran. Iki Pak Lekku. Tapi krono sinten namanya? Apa? Mbah ya. Mbah iku ke sosul napa sih? Lek wis mara wis tuwek terus meteng maneh niku napa? Napa? Kejodul ya, ke napa? Kesondol. Nah, lahir maneh umure dadi pantaran mbek ponakane. Ini min jihatin nasab, karena beliau Pak Lek masih saumuran atau mungkin lebih muda dari kita. Pak Lek tetap Pak Lek, hadirin. Ihtiram alaihim, hormati kedudukannya sebagai Pak Lek. Ini angel, sumpah angel. Kita selama ini masih ngelihat umur. Makanya saya ulangi, ihtiram ala nas, menghormati manusia itu dari dua sisi. Satu, dari sisi nasabnya, bisa lebih tinggi dari kita. Tapi yang kedua, dari sisi umurnya. Hormati. Kibar, besar atau tua dari sisi nasab, ya hormati. Walaupun mungkin aku sik cilik iki, tas lahir, tapi iki Pak Lek, pernah Pak Lek nang awake dhewe. Hormati iki Pak Lekku iki. Kudu kene lele, gak oleh hadirin, gak oleh. Kini tuwek, umur 40 punjul, Pak Lek iki umur 13, entas lulus SD. Kene le. Oh, ya gak oleh. Atau merubah panggilan, celuk masku iki, ndak boleh hadirin. Hormati, iki Pak Lek, Mas yo cilik tetep Pak Lek. Atau Pak D barang. Waduh. Bisa jadi mbah. Loh, ya apa niku? Sepupu ki rabi nom. Dadi umur lulus SD rabi, contoh. Sing kene lulus kuliah rabi. Ya, kan pernah beda nggih. Iki sepupu. Kono wis anak pinak wis gak karo-karuan wis dadi napa? Wis mungkin sak pantaran, mungkin putune awake dhewe sak pantaran kali sing lulus kuliah. Bisa jadi kan? Karena mereka nikahnya lebih dulu, tapi tetap ihtiram iki mbak. Kalau celuk emas, gak oleh. Lalu bagaimana kewajiban kita kalau kita tahu begitu? Maka karena sudah ngaji, panjenengan matur sepurone yo, sepurone. Sampeyan aja nyeluk aku Mas, gak oleh. Sampeyan niku pernah ponaan nang aku. Dadi celuk aku Pak Le. Ini di keluarga kita terjadi loh hadirin. Betul gak? Ayo, leres mboten? Nggih. Lho niku perlu digenahno. Rancu nanti kalau ndak dibenerno hadirin. Nah, niki tugasnya sing sepuh-sepuh harus genahno. Ihtiram kepada yang tua, rahmat kepada yang masih muda, itu tugasnya. Wa tusaidahum fi asghalihim. Kemudian membantu mereka kerabat tadi itu di dalam kerepotan mereka. Wa tu'inal muhtaja minhum. Kemudian membantu yang butuh di antara mereka, di antara kerabat. Wa tazurahum waqtan ba'da waqtin. Senantiasa menziarahi, mengunjungi mereka di beberapa waktu, boten gelek, boten. Dalam hadis disebutakan zur ghibban tazdad hubban. Kalau ziarah sambang niku arang-arang mawon, engko tambah senenge. Tapi lek ben kolo-kolo sambang tok metu blengere hadirin. Gus Huda teng griya kula kolo-kolo. Seneng ketemu, ahlan wa marhaban, tuh ponakan rek. Ah, ketemu ponakan. Saya tak celuk ponakan sekali ya. Wah. Sinten maneh Pak Masru moro teng griya. Assalamualaikum. Pak Masru niki kalau ke rumah saya paling apal. Lek badale niki gak ono. Wah, niku baru ke rumah. WA gak dibalas, telepon gak diangkat, Pak Masru langsung lek Pak Masru niki bahasa saya adalah OTW. Wis gak usah WA langsung OTW. Langsung nang omah. Assalamualaikum. Waalaikum.
kene sik krip-krip ngoten. Waalaikumsalam. Ngapunten Ustaz, sakniki kosong mboten? Lek kosong diaturi dengan ya wis ya. Niki. Tapi ketemu seneng. Kenapa? Gak bendino. Ketemune niku kolo. Zur ghibban tazdad hubban kata Rasulullah. Kalau ziarah jarang-jarang aja, nggih. Mangke tambah cintanya. Kebalikannya kalau kita keseringan, Pak masuk bendino nang omah. Kalau penggawean Ustaz kopi ngomong nang omah. Ustaz weci. Iki sakno warung ya. Kan pertama seneng susu-susune melenger hadirin. Ya, ini ilmu itu ilmu. Wah khususon sekalipun mungkin saya bendino nang Gusuda nang Pak Dasi, nggih, teng Pak sinten namanya Pak Ilyas, bendino nang Mas Heri, bendino ya mlenger. Pertama hormat, suwe-suwe ini mlenger. Khususon ayyamal a'yad, khususnya hari raya Id, ayo ziarah, datangi. Siapa sih yang lebih utama, yang diziarahi atau yang menziarahi? Sing teko apa sing ditekani? Jawabannya sing teko hadirin. Sing teko. Itu yang lebih mulia. Kita kan pilih-pilih. Lah ngono pernah nom kok ya sono sing nom teko nang sing tuwek. Iki egois, ndak boleh. Nggih. Setan itu ndelurungno menungso dalane kathah. Tapi paling berhasil lewat hawa nafsu atau amarah atau keegoisan. Iku paling gampang. Dalam kitab Talbisul Iblis, setan itu nanti dicekel seorang wali, lalu ditanya, cara apa yang paling mumpuni untuk engkau menyesatkan manusia? Dijawab, lewat ego mereka. Mawaling. Kapan wis kena ego, kata setan, iku tak gawe dulinan teko adoh. Cara kene lek jaman sik niki diremot tok, tik. Gak perlu nyedek, diremot tok, melaku sak karepe setan sudah. Egoismenya keluar. Maka egois ini pecah dengan tawadhu, kalahkan dengan ketawaduan. Nah, cek kalah setan ini. Khususnya yaitu hari-hari raya, wal afroh atau hari-hari kebahagiaan seperti napa? Zuat, wayai rabi, datang kerabat ya. Wa auqatil masaib atau ketika kerabat ini kena musibah, kehilangan kek, sakit kek, atau mungkin apa ya Rabbi ya. Wal ahzan, sedih, saat sedih mungkin ngeten sing juaran nih kini duwe sepupu, kita punya sepupu anak Pak Lek, sepupu niki gadah mantu. Nah besani sepupu sedo lho. Ayo, lado niki. Betul nggih? Bingung mboten? Tak baleni nggih, tak baleni. Kita punya sepupu. Sepupu niki gadah mantu. Mantu niki lah berarti di wong tua. Sepupu kula kali wong tuane mantu jenenge napa? Besan. Sik mulai loading iki. Baleni nggih. Gus sudah paham ah? Ya, apa jenenge? Besan. Saya kan bukan besanan sama sepupu itu. Kudu kan? Betul kan? Kadang besani sepupu sedo kene gak nyelamat. Enteng. Anu lho, anu. Oh iya ya wis muga-muga di sepuro dosane ngono tok. Seolah gak wajib kita begitu, hadirin. Lho ancene niki kabeh kena kabeh wis. Awake dhewe ngoten, jujur mawon. Betul apa Subri? Gawe lapo wong guduk besane kini kok besane sepupuku gak direken. Padahal gak salah panjenengan takziah itu ndak apa-apa. Anggap niku hakul muslim alal muslim, haknya seorang muslim kepada muslim yang lain. Masya Allah. Fa idza marid qaribuka fabadir ila baitih li iadatih. Jika kerabat panjenengan sakit, maka bersegeralah ke rumahnya untuk menjenguknya. Gak tahu nih. Wa doa lahu bil afiyah, doakan dia untuk segera sembuh. Sebagaimana adab orang yang sakit itu, kalau
kita mengunjungi jangan lama-lama. Kedua, bawakan kesenengannya. Senengannya opo? Misalkan wonten tiang jenenge cangkir itu nih. Iki kerabate awake dhewe, minduan, mambu minduan. Terus loro, di anu, di Niwen. Ya Allah, saiki Mulyarejo zona merah. Tahu ya? Mulyarejo zona merah tahu ya? Tahu kan? Ikan anu nih Pak Sodikin sedo ya, langsung zona merah. Padahal sedone di Niwen karena KTP-nya Mulyarejo kena KTP ini so garai zona merah hadirin. Nggih. Sudah? Kita akhirnya ziarah, ya nyambangi. Senengane apa iku? Oh anu, senengane iku digawakno rujak contone. Ya. Gawakno rujak senengane. Kalau kita termasuk orang yang disenangi atau dicintai oleh yang sakit, maka jangan kesusu pula. Karena kalau orang sakit lalu disambangi oleh kekasihnya atau orang yang dicintainya, niku lek mulih separuh penyakitnya digawa mulih kali niki. Maksudnya ringan ngoten lho. Paham Pak Masrur? Misalkan Pak Masrur muga-muga Pak Masrur sehat walafiat ya. Dikai gerah. Mari ngono napa? Kula dugi contone. Kula termasuk sampean cintai mboten? Ndelok modele kok serius ngono Pak Masrur niki. Cinta kan, San? Kula dugi. Tak gawakno senengane Pak Masrur. Kula pun apa lek senengane Pak Masrur niku? Duit warna abang 5. Wah niku gawakno ngono. Amin. Nggih amin, nggih betul. Gawakno mbek tak kipas-kipas ngeten Pak Dasi ya. Assalamualaikum begini lho. Niku separuh penyakite waras. Ilang. Lho lek perlu ilang penyakite. Lah wong wis oleh kaplokan abang-abang 5 kok waras langsung. Mau mencolot nih langsung. Terus apa kewajiban kita sebagai orang yang menjenguk? Wow, gak no senengane, ya, lek jenguk ojo suwe-suwe, kecuali izinnya yang dijenguk, bawa kesukaannya. Yang ketiga mendoakannya, didongakno. Sunahnya meletakkan tangan kita di bagian yang sakit. Sunahnya. Lalu mengatakan dalam Sahih Bukhari, tohur insyaallah, waras insyaallah, gak loro maneh. Itu nggih. Lek iso, tapi aja moro kuwabe di utik misalkan nonton tiang sepuh sanget loro ngewelu, moro kene sik enom, moro-moro nggih. Kuwabe ngutik kabeh sing nyambangi sak mikrolet. Lho ya tambah ngelu hadirin. Wis cukup didongakno ngeten. Itu tambung sunahnya zat tohur. Lah lek saiki ben wong sak mikrolet tohur, apa gak mumet wong ngene nggih. Wong meneh tangane cak bawon gawedhe ngono tohur ngewelu ta tambahan ya. Nah, didongakno semoga-moga sampean ndang waras wis. Amin. Al-Fatihah. Ngoten pun cukup itu. Itu sudah obat. Ngoten niku pun obat. Subhanallah. Jenengan bayangno nek wong loro disambangi niku seneng pun perhatian itu hadirin. Dalam apa adab iadatul marid walaupun sakit ringan. Napa contohnya? Sakit ringan itu napa contohnya? Ya, watuk, pilek, no malih. Sing lebih ringan dari itu apa? Napa? Masuk angin. Ada yang lebih ringan daripada masuk angin? Napa nggih? Napa? Kecepit. Iya kecepit nggih. Niku waduh ringan nggih. Wallah, anjen niat jaluk duit iki loro iki. Kecepit. Iya kecepit. Oke lah, oke kecepit. Parani. Jarine sampean kecepit sampean iki ya Allah. Lah kok iso tuwek kecepit barang ngene iki ya Allah. Wis tohur insyaallah waras. Iki lho tak gawono senengan sampean kolek gedang napa? Klothuk. Ndi ono kolek gedang klothuk. La ilaha illallah. Ha kata. Itu seneng pun hadirin, apalagi sakit parah ya, kemudian disambangi. Ya Allah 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 Allah. Seneng. Ya. Mudah-mudahan sing rawuh sedaya paringi sehat walafiat. Sebagaimana ceramahnya Ustadz Umar Faruk tadi, beliau menceritakan kita tidak tahu hadirin
keadaan 2 hari lagi, 2 minggu lagi, 2 bulan lagi bisa jadi lebih parah. Sekarang sehat, kata Ustadz Umar Faruk tadi, kalau dalam tidak salah dengar, maka mumpung panjenengan masih diberi nikmat sehat oleh Allah Ta'ala, gunakan untuk ibadah sebelum nikmat sehat itu diambil oleh Allah Ta'ala. Wah, ini keren, mau ini kalimat yang itu tak ajib, enak Ustadz Umar Faruk ini ceramahnya, enak. Ya, mumpung panjenengan masih kaya, maka bersyukurlah kepada Allah dengan banyak sedekah sebelum nikmat kaya nanti dicabut oleh Allah Ta'ala. Lah ngono, mufid ngono. Kon mang tak delok kok menteleng terus ngono lho kaya ngono. Iya. Iya, saya ajib, bagus. Iya, betul, betul. Kita tidak tahu 2 hari lagi meroprek loro. Wallahu a'lam bishawab. Oke. 2 minggu lagi meroprek stroke. Nauzubillah min dzalik. Tidak ada yang tahu, Pak. Tidak ada yang tahu, wallah tidak ada yang tahu. Ajib. Disambangi, Masya Allah, seneng. Tapi pun digawakno sing pantangane nggih. Biasanya wong loro niku pantangane malah sing dikepingini. Loro apa Ustaz? Darah tinggi, digawakno sate kambing niku kali komoh niku. Budal, Pak. Budal. Wah, iki senengane Ustaz iki. Gawakno sate komoh niku. Waduh. Ambek napa Pak Haji? Hah? Usus, wallah, ambek bebek niku kolesterol tinggi, Pak. Wah, lekok mangan. Tak tunggoki mangane sampai cerita ngono. Tak dadakno meneh wonge dikafani, Pak. Cerita lho, Mbah iki sik gak apa-apa. Ya gak apa-apa jen kon gawakno panganane sing dilarang. Budal akhire. Pak Ilyas paham nggih? Kula wedi kok sangakno iki dilek mentah-mentah ngoten lho. Oh, senengane lah ya jangan hadirin. Oh, Pak Masrur darah rendah. Senengane cao iku. Ya budal, Pak. Lah cao niku ngendekno dadak nggih, wah ya. Napa? Kudune napa? Sate. Ngoten hadirin ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya. Senengane niku napa? Masyaallah, masyaallah. Baik. Wa idza marid qaribuk fabadir ila baitihi li'adati wa du'a lahu bil afiyah. Nah, tapi lek sampai gak ono lah niki. Wa idzan taqala ila rahmatillah, jika beliau meninggal, intaqala berpindah, rahmat Allah, pindah nang rahmati Gusti Allah. Maksudnya mati. Almarhum itu kalau diartikan yang dirahmati. Al-mukarram yang dihormati. Ojo sampai keliru. Engko sampean dadi MC Morokondo, mari kita dengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh almarhum Ustadz Khairuddin. Lho iku Melayu, Pak, kabeh wong. Pocong urip iki, suster ngesot jarene. Nggih, mukarram. Jok keliru, artinya sama. Almarhum yang dirahmati, al-mukarram yang dihormati, sama mirip. Ya tapi yo pemakaiannya keliru, nggih. Cak bawon jok keliru dadi MC ya, mending gak usah dadi MC. Timbang keliru sekali mati guyu-guyu wong sak desa akhirnya nggih. Kalau seseorang itu mati, maka fa'ajil bitakziyati. Nah, maka bersegeralah untuk takziah. Takziah niku dari kata at-tasabbur, memberikan kesabaran. Kepada siapa? Auladihi wa ahlihi, kepada anak-anaknya dan keluarganya. Sebagian ulama mengatakan bita'anuk, dengan memeluknya. Tapi balik sak mahram nggih. Ojo moro lanang wedok pelukan ya enggak, dipeluk. Olah sabar. Kalau bude dan bude ini adalah mahram kita, memang adik mbak ibu tel sing mati Pak D wong liya, maksudnya Pak D gawan ya, orang lain kan. Ya kita datang kepada bude lalu kita peluk. Sabar ya bude, insyaallah Pak D wong api. Nah, itu namanya takziah atau sabur. Nggih. Oh, winginan niku lho ngomong yo lek aku gak ono tolong beleno wedhus gawe akikah misalkan begitu. Sik cerita, nggih insyaallah aku lek ono dhuwit engko sampean Pak D tak akikahi. Loh, ini menghibur padahal yo kene dhewe gorong akikah. Paham ya? Ini namanya takziah.
Lalu saya pernah sampaikan kepada panjenengan, kalau kita bertakziah itu sunnah bertanya umur pertama, umurnya. Kenapa? Introspeksi. Misalkan yang meninggal ini umur 43, ya, atau seperti kemarin guru saya Kiai Farihin Seto usia 57. Masya Allah, gurung 60 Seto. Kini sing umur durung 40, ngitung Pak. Ya Allah. Lah aku koyo yai, berarti sih sakmene tahun kasih. Ngoten. Sing umure ponjol, yai saya umur piro? 57 Pak Supri. Ya Allah, bersyukur mulai. Awak 65 sih. Seger alhamdulillah. Pak Supri berapa? 50. 60. Alhamdulillah, sik punjul 3 tahun mbek Gusti Allah, matur suwun. Jadi pulang semuanya dapat ibrah, tanya umur dulu. Athani yang kedua, tanya wasiatnya. Iki gak ono sing takon iki. Asli gak ono. Almarhum niki wasiat nopo? Anu gak ono iki. Nggih, maksud kula ngeten. BE almarhum gak ada utang teng sinten. Lah kita bantu, itu takziah. Dadi dulur mbu sepupu mbu napa, lek sepupune gak ono terus ninggal utang, kita bantu. Ojo meneng tok. Ini gak ono asli Pak, ndak ada. Betul ya? Ndak ada. Padahal itu sunnah. Tanya. Lho anu napa? Nggih utangi kathah niki. Ya Allah piro? Ya wis gampang, wis jok kondo-kondo kok. Mari petung dinane dulur dikelompokno ngomong ya apa carane cek gak diutang. Gitu ngene Pak, ngene. Karena ndak ada yang tanya, nggak ada yang tahu hukum ini. Jadinya nyun sewu napa nafsi-nafsi. Iya kalau orangnya punya uang Pak, kalau ndak punya terus pundi? Iya kan? Kalau orang punya lalu kita tanya wasiatnya Ustadz bagaimana? Ya kan tadkiroh, mengingatkan ojo lali seakan almarhum amali gak diterima mbek Gusti Allah ditaleni di jero kubur gara-gara utangi gorong lunas. Kalau orang ndak punya, ya kita kerabatnya ojo sampai jaluk-jaluk wong liya, Pak. Todus bahasa Inggrisnya. Tahu? Todus. Bahasa Inggrisnya tahu? Malu, isin. Isin kan? Lah iya. Dulure ustadz koyo ngono, dulure melarat dijaluk lah kan salah kita. Dua niki tolong dicatat nih nggih. Lalu kalau bisa nanti di napa sosialisasikan. Anu ini mari ngaji jare ustaz iku lek ana wong gak ana takonono umure cek dhewe kok ngene. Nomor loro wasiate. Iki gak wasiat iki. Lho maksude iku duwe utang gak ndek jopo. Gak perlu orang lain nanti. Kalaupun mungkin ringan kan biasanya mudin lah anu nggih. Bagi napa? Ya napa? Biasanya bahasanya Pak Mudin. Barangkali semasa hidupnya almarhum ini punya urusan utang piutang dan sebagainya, segera diselesaikan dengan siapa? Keluarga lah, dewe niki, keluarganya, kerabatnya. Langsung melaku dewe ae. Anu iki biyen tahu utang rokok. Oh. Rokok nopo? Iku njupuk jarum telu ambek samsu papat itu. Pinten total? Koyoke 120 kula bayari. Wis gak usah kondo wis sampean lunas ya, lunas. Ngini. Yakin keluarga ndak ada yang gini, Pak? Yakin. Tolong niki disampaikan. Yang ketiga baru tanya, loro opo? Kalau sudah bertanya tiga-tiganya, yang keempat apa itu? Niki antakzia ya. Sebut-sebut kebaikannya yang sedo. Karena itu menjadi saksi, bahkan menjadi pembantu dia di hadapan Allah Ta'ala. Ojo mek nangis toh, disebut kebaikannya. Masya Allah, almarhum ini wong apik bule, Pak Lek wong apik. Lek sembahyang gak tahu telat kan. Ngoten. Wakafu an masawihim, kata Rasulullah, jangan disebut kejelekannya. Nggak disebut, walah boleh sabar yo, sedongakno Pak Lek terus ya, anjen Pak Lek ini gak tau sembahyang lho,
Kubam tok ae lho ojo. Ini jangan disebut. Kata Rasulullah, kafu an masawihim, cegah mulutmu untuk menyebut kejelekan mereka. Mereka pun sedo. Dieling-eling 4 ini. Saya ulangi. Nomor pertama, takon umuri. Nomor kali wasiatnya atau utang piutangnya. Ketiga, loro nopo niki, sebab kematiannya itu apa. Yang keempat, sebut kebaikannya, karena itu menjadi saksi di hadapan Allah. Ustadz, kalau ada orang meninggal terus kita ngumpul-ngumpul di depan boleh, tapi tetap tanyakan 4 ini. Kalau tidak bisa maka tanyakan yang terakhir, karena dia tekolak sok-sok anak. Napa Pak Edi? Sok akrab. Nah, Assalamualaikum. Suwi gak ketemu Pak, nandi ae ngono. Lah iya ya opo iki saken rek. Lho, lek wis mulai ya, lek ngoten nah, lek ana wong mati lek ngoten. Sen gak tau ngono Gus. Gak tau. Hah? Gak tau ya? Oh jarang ya. Mudah-mudahan insyaallah gak ono sing mati cedek sampean insyaallah. Ya kan begitu nggih kan. Sok akrab kan bikin namanya ice breaking, jadi bikin suasana itu lebih anuan. Ya napa kabar ya? Alhamdulillah. Lah iya, mambengi sik jamaah lho. Lah ngene iku, masyaallah tiyang sae niki. Sik kula pengin tanglet iki Pak Jari niki usia berapa? Nah, takon kan. Ya betul, Mas Ahmad betul ya. Pak Jari niki usia berapa? Oh, sedune napa? Oh, geradangu wunan sesek. Ya Allah, muga-muga mari ngono insyaallah gak sesek maneh wis donya akhirat. Kan bener ah ditongakno nggih. Wis. Baru niki tiyang sae ngaji terus gak tahu telat niki lek ngaji. Sedekah niki kathah niki teng yatim piatu. Ngaten. Lek gak nemu golek-golek opo kebaikannya. Misalkan sing mati niki premane kampung contohnya. Ya kene kudu nyebut, Mas yo koyo ngono iki tapek wong apik iki. Kok iso lho? Lah lek ana wong mati yo dhek sing ngeduk dhewe ndek kuburan yo dhek kok. Ndek kanca-kancane ngono. Engko ana ae wong sing nyolot niku. Ya tapi kan bengi mabuk iku. Gak oleh ngomong ngono iki wong wis mati wis. Insyaallah disepuro mbek Gusti Allah. Wah, gitu. Ngene. Ini caranya. Wallah ya. Nah. Tapi ono sing celutak niku. Ono sing celutak. Masya Allah ya. Bojone sik rondo. Lah iki. Mulai iki celutak iki nggih. Lak wonten sing ngoten nggih. Ya lumayan sih anak loro ya. Sing nomor loro umur 3 wulan. Iya. Semok bisa. Lah wis dawa wis akhire. Dawa. Ini ndak boleh hadirin. Ndak boleh. Napa kula sampeaken nggih ngapunten. Ya ini umum ngeten iki umum, Pak. Betul Pak Dasi ya? Umum, wis kelompok wong niku ya wis nandi-nandi ceritane. Nah, dianggap jelek ya Gus ya. Dianggap jelek kalau kita kumpul sama orang-orang ketika ada orang meninggal, lalu cerita yang tidak ada kaitannya dengan kematian. Arema piro-piro. Lah, iki ono wong mati gitu. Arema cerita tanah lho sing ndek kono tanah bengkok payu ngene cerita politik ya apa saiki Jokowi waduh dawa ini dianggap jelek hadirin. Sebagian ulama mengatakan makruh, ojo ngono kalih. Lek gak iso ngomong apik meneng sudah zikir. Kenapa begitu? Kata ulama, lek panjenengan kulino ngomong ngono ndek nggone wong mati, mben jenengan mati wala satupun orang akan menyebut kebaikan panjenengan. Ya apa? Diwalik. Bahkan wong lumpuk cerita mek ngakak-ngakak sekak. Weh, sekak kok melekan mbek sekak. Karambol. Gak iki wong mati tah. 17 Agustusan nih, nggih bengi melekan saja gak ngantuk. Caranya banyak. Toh wongnya mati. Gak melekan gak apa-apa. Mau mati orangnya. Umi saya meninggal. Tiang mergosono kajengi melekan sekak. Iku lematur ngapunten nggih. Pun melekan kali sekak. Lek kersa melekan monggo kula cepakno kopi teh. Tapi lek sekak jangan nggih. Umi kula koyoke kok mboten pantes ana wong mati ngoten. Ngomong apa ana nih?
Insya Allah mereka paham. Kecuali lek ono wong duwe gawe nggih manten ngono, sik rodok ono napa pantes nggih. Iki mau mati. Kita hidup di kampung Ustaz, kudu tepo sliro. Hadirin, kita orang alim sing ngerti ilmu mendiamkannya bagi mereka itu ridho. Maka ndak boleh kita diam. Itu ndak pantas. Kita matur dengan cara kita sesuai kondisi panjenengan masing-masing. Gus Huda modelnya arek ngenomi ya, bro ya ojo ngene bro, monggo ndak apa-apa. Nggih, tapi usahakan ini disampaikan. Perkara mereka seneng mboten seneng itu bukan urusan kita. Allah Ta'ala lebih tahu itu hadirin. Terakhir, fa'ajil bita'ziyah auladih wa ahli wa musa'adatihim, membantu mereka. Wala yafutannaka an tahduras sholata ala qaribikal mayyit. Jangan sampai panjenengan terlewat tidak mensolati kerabatmu tadi yang mati tadi. Jangan. Usahakan bisa mensolatinya. Kalau tidak bisa, solati di kuburannya. Luar kota Ustadz, ya akhir nanti kalau suatu saat datang iso teko pertama langsung nang saryani, tidak apa-apa Pak. Contoh, misalkan ada orang di luar kota, dia dari Jakarta atau mana, kemudian baru takziah 40 harinya, maka sunnah tetap buat dia untuk berangkat kemana? Kesarian sholat di atas kuburnya. Paling gak nyekar lah. Watasyi'a janazatih. Kalau panjenengan mampu, jenengan melok ngerawat jenazahnya, dirawat di sana. Sopo sing ngedusi? Kulo. Sampeyan napa nih? Kulo sepupune. Kulo ponakane. Iso sampean saged. Ini. Wah, ngaten nggih. Wa tasyi' janazah wa fa bidzalika yafrah minka aqaribuk. Nah, ini ibal baliknya. Maka kerabat panjenengan yang lain akan ngelihat sehingga mereka akan seneng kepada panjenengan. Sing dulur-dulur niku lak akeh sing gak seneng ah. Lek ningali jenengan ana wong kok dieling-eling niku paling dieling-eling lek rumah jenazah. Temenan iki. Li annaka tafrah li farhihim. Ingat panjenengan akan bahagia kalau keluargamu itu juga bahagia. Maksudnya itu kerabat tadi itu. Wa tahzan li huznihim, engkau juga akan sedih dengan kesedihan mereka. Wa ya'rifuna annaka walad muhadzab, dan mereka semua kerabat panjenengan akan mengetahui engkaulah anak yang terdidik atau orang yang punya pendidikan bagus. Qaim biwajibatih, mendirikan kewajiban-kewajibannya nahwa aqaribihi, kepada kerabat-kerabatnya. Kalau tutup dengan satu ungkapan, karena kita kulolan panjenengan wis dianggap wong ngaji, lek ono urusan mati ini kudu nomor siji berangkat. Sak repot-repoti bismillah. Jenengan dianggap iso ngono lho. Pak Dasi ku ngaji. Soalnya nanti wis nang masjid, sarungan, orang anggap sudah bisa. Ngaten. Ustadz saya belum paham, ngaji penting niku, mumpung kula tasih urip, ayo ngaji bismillah. Ya napa bab niku, ayo nanti diatur. Ya, tapi menunjukkan panjenengan niki peduli kepada kerabat karena jenengan niki wong sing cedhek mbek masjid, itu gini hadirin. Jangan kebalikannya. Sekeri ae wis. Engko ae sing nyambut gawe le. Lho. Sehingga orang awam akan menilai, lho niku Pak Likmu ngaji tok ae sampe ono dulure mati gak direken. Salah hadirin, salah. Ya. Ilmu sosial itu penting sekali. Karena sealim-alimnya panjenengan ya engko nyemplungin nang masyarakat. Mugi-mugi sing rawuh sedaya paringi panjang umur, sehat walafiat, paringi istiqomah. Mugi-mugi niki dadi amal sing sae yang akan menyampaikan kita kepada ridhoni Gusti Allah, ridhoni Kanjeng Nabi Muhammad. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyah sholihah wa ila hadratin Nabi Muhammad bisiril Fatihah.